hæ! Í dag ætlum við að opna glugga númer 2. Koma svo. Opnum hann saman. Hver er þetta? Þetta er... Giljagaur! Giljagaur er annar. Hann vill fá rjómafróðuna af mjólkinni þegar bóndinn er búinn að mjólka kýrnar. Ó nei! Hver fór hann? Getur þú hjálpað okkur að finna jólasveinin? Þarna er hann! En hann er að gleyma einhverju. Hverju er hann að gleyma? Mjólkurfötunum. Svona. Takk fyrir í dag. Sjáumst á morgun.